ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛ ꯇꯧꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ꯫ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯞꯅ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯜꯂꯨꯆꯣꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯟꯕꯅ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗ ꯙꯧ ꯍꯥꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯃꯣꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯨꯡ 7 ꯆꯪꯏ꯫ ꯑꯊꯨ ꯑꯍꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯗ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤ ꯀꯥꯡꯏ." ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯦꯛꯁꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯃꯃꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯨꯛꯇꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ "ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯍꯥꯝꯇꯣꯛꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯍꯜꯂꯨꯅꯦꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯣꯡꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯗꯨꯅꯒ ꯅꯆꯥ ꯄꯣꯛꯅꯤꯀꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯉꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯋꯥ ꯑꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯥꯃꯨ ꯍꯥꯃꯨꯅꯤ ꯈꯟꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯀꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯏꯃꯥꯁꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯕ?" ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯩꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯕꯣꯔꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯅꯣ?" ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯝꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗꯨꯗ ꯈꯪꯅꯤꯠ ꯅꯤꯠꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯨꯝꯗꯨ ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯝꯕ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯐꯗꯤꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤꯅ "ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯆꯠꯂꯨ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯂꯣꯜꯂꯛꯎ, ꯈꯔ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ." ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯦꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ." ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤꯅ "ꯆꯍꯤꯁꯤꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯗꯧꯋꯥ ꯈꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ." ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯅ "ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯅꯦ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ." ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯍꯥꯍꯥ, ꯑꯁ ꯀꯝꯗꯧꯋꯤ? ꯑꯗꯨꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ, ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯂꯧꯍꯧꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯡꯖꯦꯜ ꯍꯦꯟꯀꯠꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯅꯤ." ꯃꯦꯝꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ
mapukningda asuk fattabasingsidi kanna thokri. Tanjaduda mapaldagi mi kaurakpagi khonjel tabada ibosauba senthokri. Laima neleplambadu ubada ibosauba mathamoi manungda harawi. Ibosauwana ine kakhatpirao phinatka thambiraman. Imada aina ine langina tambani. Imasu yamna haraujahubani. Laimaga ibosaubagadu imungda sangminarakli. Laima lakpa ubada sak thongbi mai thongdo mangal nairakli. Harau kausilakli. Sak thongbi sinbalda koi tairaga. Laima, nangbu isege nakda laklibranya. Nung sida inaudia, mingonda nong mata kaijaba natte. Ay ure ise haibada henjadabani. Ngasisu nache aigi anaba hangba lakliranya. Laima momon tauna. Hoi ise nare tabaduda nanau hekta laksaribani. Ado isebu yamna sona layramleda. Kemta saba yadrabro. Aine isegeni haidana kai saningbano haibadi khangde. Ingkolda panba awathabise isegi puraklibani. Sakthongbi laimada yenglaga. Hangtaksa sa ising saba iya yade ado ini. Ado ngasida idi paranida. Laimana. Ise kariba. Sakthongbi marau laina noklaga wat haidorakli. Parani haidi hinauna purakliba awathabise saradi haibanida. Haimun pana mullenya. Ado saga takisi ngayak pamko. Isil ina wari ngayak sanasi ngasidi. Memton bisa glas ahum puraga sanglagli. Ado galaimada amapi. Loiraga manim gini haidana sado makada tambi. Sakthongbi memton bida mamito paini yengli. Laimada hana piki haibagi sauning libani. Memton bi usinada basaraga laimada onsilaga. Inya anayekti yawidabra. Laimana yaude. Ine nabaga sangde. Ine haksang yam pari. Sajil to ina taubadagi. Memtonbi laimagi waduda noi. Laimadu memtonbida. Ngai kone maunang roa. Nayum panbadi panama kuira. Nangga tungda mangda luhong minakiba. Ay koi maningita musuki mamauno pidodi. Angangani sukrenya. Noibu amaibiga amatta tanadra bro. Laitinga koiram tuuni noiboa. Hayeng ahal oiraklaba matamda ningama oiko. Memtonbi laimagi waduda mamaidon nontagi. Sakthongbi sauninglap tauna kaudemlakli. Aduga kadahaidegi asina masapuk-laga kaino oidoi sebu laima. Sakchako mama thongbada kaunadri phawba loisinba ngamde. Hi ani ahum khak subada numit takhibana hali. Nohong mata achotpa phi namsindaba numit yawba natte. Sigi phibam sina masaga yawrakladi kaino oidoisa. Aduna madi masa poktri siyam parabani. Laima sakthongbigi waduda yaningdana. Adubu isa haisidi amata ngairaba lannido. Angang yawraba matamdadi mana phana tapna thabak tawramlasu. Matang dugi matung inna nangnanaba adum kuisen selakladawni-da. Sakthongbi magi sauningbado maithongda mami tarakli. Aduga Laima maugi wasi toksi. Nangna khangdaba yamlay. Mohona sengaulakpini. Noina khangdaba nani. Laima sakthongbina khumtorakliba waduda masu itap-tapsaba memtonbigi khalurabadi nungaiti. Adubu migi imungi wada khut tingsiningdraduna atopa waoina hairakli. Adudi ise sasu thakpa loire. Ise su kuina naran thuna kankatlo. Ngasigidi ay yawrage. Sakthongbina. Hoy, nangna satringa ise sa amukta singkat piramagero. Ise si himandana warenya. Ibo sa wana singkat pado madi hatuwa tutawada koksi hekta ngawinya. Si hairaga sakthongbido memtonbida mamito yangakli. Kadudagi tokro haibagom. Laimadi karisu kanjadabanina. Hoy hairaga sakthongbibu singkatli. Sakthongbi laimagi makuto paiba saraga. Kudangi mihul mapaduda makutuna kanna namseli. Laimado naraduna mamito haifit usilaga kangi. Sakthongbi marau laina mamon tauki aduga
Yare yare si oiradi isasi khara kangadawdum hek khalli kadaidigi ibo sawana singkhatpadi kokse uru ngawi laimana hoi ise senaba yade thuna kallo aishu amuk yaurage yumda isu singduga mamado menman taramlaroi chatlo hayengsu hek koi thorau sak thongbi laimana satkibadu yenglaga Nasu singdo hausik pena lang na thuro ngasina aroibo oina na chana mauga to yengzeruro maudo mako ngaura manikaina mauna phage na kayam paradana mateng pangjariba ibo sawbana imabu kitang pangkhatpudawna tawbro hausikpo sak thongbi nokfe tawraga kankhatpagi die khara kankhatle ado laimane hek sikibagani aina kong tang setpa ngamdawrisi kanade seibo chawba yengdom thongu hairucho chalo mauda hoi ai khoide yena ma semloragi somdana laimadu sak thongbi hoidagi thoglakpadagi masado hamsat hampoinabagum makong thangduna satlibadu mangam isan sandri Ngasayang kay su tawramdabadu sak thongbina magi makhut pairakpadudagi masado kang sonthakibagum paurakibani mahak mayumdadi yauragi kanna lagli usinna mayum yaubaga masu singna mabuk lakpadu uwada harawna sensilagli laima masu singda ngayhak sanaramu aduga bubuki nakta sanglaklo khairamlaga magi famungda kakatuna hipkri Midangi sak ising tok naraba matung magi famungda kakatuna tumnakri laima manga makakmangli mangduda masakti uge fangdaba masamana isang sangna thadaba angoba fijol set panupiya mana magi mangaksamdo pairaga yamna kanna metli laima na manglak nariba matahangaduda makoigi yonggi lining thau laiba mapaduda mapanda Haudong ani yamna kanna signari haudong signabaduga mapa sanana nupi yamana thamoy sokna teng thabagi khonjel chu tarakli laimagi macha mamau singdudi kibana tumin lairi makhoidi mamadu tumli mali makol mawatadi tumjarasunu khanna haudok tabani laima makhongdo pring anirak ahumlak kauramlaga sor honbudu lepri Matang ado sapchana haudong ani kanna konglamlaga siengkirami yum tagtagi karigomba arumba posak amat hadarakpugumna sutarakli makoy singdudi kibana wa faungang na den laikri mamaung no piyaduna imado kauraga amuktang yengsiro makol mawa amatatadri lay magi machani paduna hoi makol taramba singsu loyna lepri Makoy anido mamagi famangda leplaga mamaw nupido na kangkoldo haidok pada laima makut na matabakta tamlaga makong makuto sapting ni hipto na layrami mamaw nupido pakalap tau na manemgi masada nomdo na haudok pada laima di ado magkumlakidri mamagi asiba haksang ado bukuando na ahing nong yaido da kap na law narakli Yung thang naba mi kara susang sinu na yeng lubada laima do manglak na do na siram lieta na mayam do kanakri laikay mi kara sulak do na ahing lekpa yauri saktong biya som na masamana do ifa na tadok laga famung mayay do da fam laga angaw biya magum nokli saktong bi famung dagi fuk hawalai aduga tong do hang laga mapal da thorak laga sumang mayay do da zagoy sari Miyam tombi tabak warubagi masado pop tana tumlubagi ngasayam kay saktong minatauri basingdo tadabani mahak mikap toklakpagi mapanda toki kanna tongdo hangi taubada tongdo di sebak pak na law na hanglambado ubada aybo ngasay tong selolam drabranya aybo lolam bamalida kangdreda aysi ngawdoro kainong tauri Mem tombi tongzil do he kan thorak paga manem na tauram liba phibam do ubada khangpre khang na ki na laurakli hoi ma sak thongbi mangak to khak tamak sep laga mamaw no pi de yenglakli mem tombi angak bana kham thengba haiba do oikri sak thongbi mamai mamin ikhui na ngai haki mamang da lairambadu sai yang khai om phudang suba ahal lamagum lairamli ta seng na di mak sahi mari phu helaba ahani
adubu mahakna laitin sanaduna lanjadraba thawai kayabu lauduna magi punsi singsel hapani madumakna layma ng ngehaki mamangda laikhidabaduda magi sontharaba masado kankhalakibani kuiselakpa unsaduna tingthorakpaduda sakthongbi angauba amagum harau mandana jagoi khuthek tamlambani sakthongbigi mityeng aduda memtonbi kibaga ngakpaga tawduna lairingai sakthongbina nang mafam sida kaidauba thoglaklibano ha aina ngaihak harau nungaibada nangna thugaiba laklise laimada takhiba adugum nangondasu talo haibro memtombi manigi waduda mamaidu laisinduna mitkup ama pantharamda imungda khangsen sensanki sakthongbi mamito pahini yanglamlaga sumang mayaiduda famlaga machilda lairol sonduna mana hek sanaba laimudo kaurakli laimudo lakpu ubada sakthongbina nangna ngasi laimagi thawai laukhiba sigi aina nangonda nachinjakna tha tamge haidana kauribani laimudo sakthongbida munna yengduna lairi aina nupidogi khudang mihuldo phabaga nangna nupidogi thawai tangkhai ma satkibada ubada ngasidi aigi apenba oire aduna khullai kaisida nangna apamba miyoi amagi thawai laurucho ngasidi aina nangbu khamlaroi nahan kai aina nangbu khamlambadi misemi nga toina thoklaklabadi amaibi yanglakpada aigi aronba khanglakkani khanna khamlambani adubu ngasidi aina nangbu khamlaroi laimudo sakthongbida yanglakli aduga mafamdudagi mangkhre sakthongbi maakdi kamdauri laimu aduna sakhibaga imungda parap changsilakli aduga thongdo safu kana thingjelamlaga saksangda sangduna ngasai mamau nupina khaklambayan sangtengkot adu puthoraklaga sari machildasu onthokna haukreda nahan kai sabaga ngasi sabaga ngasin ihen heli isase kalandaba yadabani ai memtombi manemna tauriba singdut hairiba singdo loina tai mahak famongduda hiplaga faijukna machildu mensellaga tumin lairi sakthongbien sangdu saba loibaga mamau nupigi kaduda lakli aduga famangduda leplaga napun sidu khara sangni hinningladi aina tauba thabakta ahetpa pirakanu nathwai machada pat thadakpa ngamba sakthongbini kauganu nangumbadi lairadana ipuroiba fauba aigi mayokta laira I haidana mathwai mami satlaga aigi punsi singjel hapkatpa ngamlibi sakthongbini ai tauriba singsa nakong ani suhalakpada nangi su aroibani kauganu si hairamlaga sakthongbi mamaugi kadudagi thoki mana thokibaga memtonbi mapi tarakli khalakli wakhaldasu ashuk phattaba inemsibu karino aina kanada kari lankiduna ngasi aina asi yongna wana hingbano ningsingla I wakhalda sakhi thoinuda afa sana wa ngangli isea ai khoi memtonbi se mayum palan khase matang matam chu chapchare thoinu sakhi da ngakni yengi aduga inao memtonbi di angang oirida laisabi macha phajarakpada ngairi matam kharadi laijakhisanuda ningolgi mapokni nongma natraga nongma yumse thadoklaga satkhidaw lairabani hausikta khonjel taptharamba sakhi khangsau sauna wa hairakli karigi angang oironia sahi 13 si angang lo ngamjadrene isibu senagadra nasanupibu senagadra thongal sida nongma kangde laklibani pa mayamse isiena nganna lukha oiraklaga lairi sisu aikhoi lairambana natro hausikti nasanupi laisabi sisu mapung marai pharakle mahalumba lakpani pa amuk sena ngamaroi hausikti thaina dabu isa piklibagi aduk phabani hausikti isa saure isa isu oina senarage kayam kuina noi sena ngamdawrigi aina thoinuna sakhiya kanmanran nangi wahaido memton bise nangi du nasani ai khoibu kibana nongmata laikai lana chachabana te hoi in khalakpagi haunabi masung mamanaba kaya apam nusi phaunabagi laklamlasu memton bina ai khoina nungairoidaba fattaba lambidadi satloi haidana khalinya sakhina
Isi tambang ambranya miyoy ba aikoy sibo. Kanana kangniya yumdana ama lamdana ama oiramladiya. Adoy matakta mo'y na nungay na laikiba doon na tro. Aikoy na pamisya. Hausik matamgi pakhang masasingsi kaya ang sinagi haydo. Loy na kang na unarabang atani. Sida kanana karino kang daba. Nupahamada mayong kokpan kro. Aikoy kang niwahaw daw rise. Toino hangtak dito min na wakaldo kantarai. Saki suyara ni matagom sawat lambado taptaraga. Konjel kato ing na ming na hayrakli. Isya ay nakan na ngangin na sawgano. Memton bisu isani itay pangilay kidrea. Isya na laibag tiyawrabasu madi nungayay pa ba imong dalahan ningido. Ay na masak mo na kang ba imong ngamalay. Imong su nungay krabazat ni. Nupa su yampay. Mo'y imong duda ay ko'y memton binanya mauoy siya bahay ba si maraibak tambal sa tawri ni. Nipa dudi sa hikon mga muksyuri hay. Ay ko'y memton bisya wantok na luna tawja kragada po nida. Way karas ya hayram laga saki susat kri. Toino wakal kali. Toino do saki na hayram basing do ning singlaga mapukning nung sirakli. Mapuro iba na manung matamtsada na memton bina mapukta miroli ngay matamda. Anala yung kangda hapta amakang naramlaga ado magtaway takibani. Matamdo dagi memton bigi mapagi manaw no pa hayjaw hoy na toinubu macha mawalay triyeda na tuhat piragat alakpani. Ado bu fatra basu fattana moy laybagi toinuda mina laksa baning amdabani. Memton bina mafamsaba amadalay kiba hayba sisu mama oy na toinu magisu apambani. Macha na noong manong magilay sabi parak pasida kayo lay ka inupa na fauba macha da mityeng tarak pada toinu karigidi kanglo ado na mahagsaki na hayram basingdo sunggadra hay na sukali toinu ipang pangjaba no pini mapuro ibalay kita badagi imong dagi mapal tokta ingkol ko iraga macha siyam no na laibani Saki paijawi no pini, saki manaw no pina, saktong bigak kang nahan kibani. Nong masaki na manaw no pigi mayom da chatlubada, saktong bisulay rambani. Saki aduk hat na fata badi nati. Adu bu manaw no pini inchin malaw badagi, toino wihena nung sihan dabani. Saki ning singlakli, manaw no pi angaw bina nong mahay kibado. Isya, noigi itay no pido, hausik paubalay ribro. Saki na, Laitradi kahino ni nang boa kaday sa tawrigi. As isya, nang si ontok na pangkreda, kung tantoki ba yadra hay ba nang bo? Karino da ang uwi, nang nahayri dobo. Ay gidalay ba sunati? Itay na tamlamba yung dudalay siya ba ni? Ay ko'y pa sunati. Ho, nabuksel do sa kalingay, lamlaan ba sagay amagim nilak laga niya. Hik layrak pa to ngayro. Aduga na saan pa singdoga, hik kanalo. Saki ngak na hayrakli. Kanagi sagay ato pa no nilak to'y dobo. Nang nahayri sibo, ang ubi magi mamang da family bisak tong bida yeng laga. Pangsa kraba isi nida, mana pangmanda na niya, aduk saw kraba ingkol do, ningwan mawagi oy kidaw rabani. Sak tong bi maraw lay na sakida, nukmi tawra kiyengi. Ang ubi masida unsilaga. Memton bido nupini, masil manaw hayra matantani. Mana hayang way mayong palakanda, mamado matanta hudong lamayada ba nina niya, nupado purak lagayawong ilan gihayra ka daw riba. Ado'y saro, nupa madamayong kok pantukan kro, ado ba ingkoldo na nasani pa singdo da, tokon sila ba di payda na. Sakido manaw nupigi wado hanjin wakal da kali, mabuk fatabi karam sawi saktong bini. Memton bi hoigi ingkol sawi haibado da, magi oy ninglakli. Saktong bina sakida on silaga. Ang ubigi masiyasya ay di nga sita masakang bani. Nahan kay ang ubi na di hay bani. Magi masilayeda na. Ado sakang na ba di nga sinaahan bani. Ado ang ubi na hayri wasya. Yaning basuyawri. Hay di ato palamlan basagay masanglak pa hay siya. Kay sunong sinaroy. Ay gi isil inaupaw. Yung kay pala din nung sinarak puti. Ado na mitop amalak pa hay siya. Kay suya narakloy. Ado ni isya ay nahay ng lisi. Ay ko'y isya sinapangzabas sinamuk to'y ba? Saktong bi kudong sabal lahuragi kan na kaudem lagawa hayragli. Sumdaw ba ni ay giwase. No'y dagi kudong sabay yung banat teko.
Aina kuinadagi haudokningba wa ama ngasidi matang sare aduna haudoklage. Aikoigidi ingkol sambaldagi laudagi unthokna sauna laikhraponi. Thabak sungsu sudana isu hangthak phau saba yaba lanni lairise. Aduda isanipa phakraba. Isanipa nina thagatpadi natte. Nupi amata hanna yengu yade. Noibo nupi aphaba lairadi amata piyudana maramga mokraponida laikaida hainaribani isado. Angaubina Isya memtonbido sahi kaya surage ma hekta pirasiro. Angangdudi yam phabaninya. Ai lakpadage idomsa haibadi henjadabani. Sakhina adugi budi sahi 35 suramani. Sakthongbina fasaraga nupi masaduna paradi aigi imau oiserage. Aigidi imau panglaga loira lanthum karim tapamjade. Awong-awonga tambirakano masaga sumangada thangdokpirau. Sakthongbiga angaubiga mabani sangdana sakhida tap tane insilaga tharakhibani. Aduna sakhina thoinuda wadu haudokhibani. Isam samjabi thoinudi sakhina hairama wadu anjin khanduna lehori. Sakhina haiman bataksin manbadagi masana yaningda memtonbi ibo sawada mayum palakhibani. Memtonbi haukhiba singdo ningsinglubada mapisu tarakli. Adubu mahak phajinduna tuminna ngaihak lairambadagi thabak naga warobaga tumthakri. Nakalamaromdana sakthongbi mahakna thakiba laimudu kullai kaiduda koi paiduna taibang mihoiba amatang thoraklabadi khanna ngasaidigi ngairambani. Adubu kanasu karisu uraktrabadudadi thonga lamada sangsilakli. Duga faklangduda manado naptana taraga sumlakpada nupa amana nakhoklaga tumbagi makoldu tabada saplepki. Nupaduna tumliba mafamdudagi khajiksa thoraklaga haudong ani kanna signabagi makol oina tahalakli. Nupado nungaina tumlambadu haudongna kanna khongba signabaduda mamito singlai. Makoldu taningdraduna nipado ay chalu ha chalu haiduna laurakli. Tanjaduda kanagumba amana mana tumliba faklangduda makutna kanna tharamlaga shumang lomda khongthang yanglap tawna satkibagi makol tarakli. Matangadudani kwakna yakna nipadugi thonggaldudagi mamaidum mayum madomda onsilaklaga khonglakpadu. Nupado karino tawrise kanna lairingai laining thawkada tumlibi mamaduna kanna laurakli. Ibungo sida kananom laira. Nupado mamagi manaktam na lakpada mamadu di tumlubagi makuk ngoroi fa-fa-na mamito na tungsilom da yenglaga yam na kina famung mayaidu da famlaga layrammi. Nipado prap sang silaglaga ima kaidawra si pakat kanusi nasado pataw ay lagla sidi kaidawragi hayroo. Mamado masani pa na lingzumdu da pairakpaduda masado sor amuktang hontay aduga mapi tarakli konjel niglap tauna. Ibunga, himakire, ay natumningay da paijupse, kuyarom-dagi sum-singtaki, himasukari no kanagwalagpada, musin mo ba iyang bada mamay mamitlaw famkang daba, mi suman ba amana, singtaba oirami, imana kan na lawbaduda, tongsilom da tap na tuki, aduga imagi mangdagi, may kuway maniloy taw na mangki, imayang kire. Nupado na, kigano si ima, ay mapalda tuklagi yung luki. Imagi wakal na oirambasu yaida. Nupido machagi makuto paraga satkinoy pumo imana ukrido mangnate taibang ni ngasi imagi oy tang mapambom siya yamchongi nang imagi nakdagi satkino. Mamana yamandrabaduda nipado mamagi famungduda famtarai. Mama masyado ngayhak wari watay sanaringay yonggi mamang tongdo tilakli. Isya tong si amukda hango ay ni Mamaduna asibu nane pombiranya. Mani ima ay tong siya mugdahang biruki. Ibunga nang tokino ima isase lay tapang kangdaba yulama pawi. Ima ini si mama pangilang payda tabag subasat kibani. Anganga masangamdradana kaurak po iramnadi. Kasyutawrusi ima na pangpada pakatli. Ay tong siya mugdahang biruki. Tilagadum lay riba. Inya togle. Nipado na wado hek haikibadagi nga saidigi kaurambudo saplepri.
aduga thong thilambadusu lepri karisu mawa manil nairakidri nipadu mamang thongdo hangtorakpadadi mangolduda kanasu leiramdi mamittuna laini yenglakpada sumangduda pombina mamaidu matung onthoktuna leptuna leiribadu uri ine kaidauba yaurage kakatpiro pombi mamaidu onsilata ibunga ini hoida amukta chatlusi angang atombado masa yamna ngamahudri ibungona ine ai ima kauthorakhigi adudi imaga puna satminarasi si hairaga mamaidu laisinduna mamabu kauge tawbada khanghauda nungsit asaba masada khangphu phurai nungsituna masada thengkhibadagi ibungo punaba mana pubagom wahai machena mata haida khongthangdo tapna thangduna pombigi saglon lahuribadugi matung innakri mamadudi machana mapalda wa nganglibadu tabada masadu singnaba sum helakli pombigi konjel su takhidri aduga thong hangba thokhiba machadusu tuminna laikhibaduda mahakirabasu kina mapal thokiyedana kangkhaldo haidorakpada yamna hainadaba manam manatonda namlakli mahak hainadraduna makhutna manatonda mensinbada masakti uda madu panba puchagumba mana magi makhuta tap launa pairakli nupidu tingkhangum laba khut aduna thenglakpada naman khibana ayo haidana kanna lawi narabasu nana kangkhaldugi manungda makhuto singselli aduga machabu kanna kaurakli ibungo mamaduna kauribadu ibungo tabadi tai adubu mamagi manakta sangi haiba khanda wakhal soiraba miyo yamagum pombigi matung illi thongaladwa yaurakpa mapadu aidei pombido mafam khangna mangkri pombigi phibam lauram liba nupiduna mangkibaga ibungoda wakhal khanglak lakpagu masadu kina koibadu koyengengi adugo wakhaldasu kaino aibo thong hangba thoklakpada ini pombina sumangda leplambu khibadudagi ai sida kamai leiramlino wakhaldo khanna yumlomda sanglagi edana mamaidu leiraga makhong thange tawbada imungdagi mamana ibungo idana kaubudu tabada masadu khudong thiba mathokle khangladuna makhongdo thangba horakpada uragumba mana makhongduda khanglau loksilai adumna tawbadagi ibungodo laimaidu uptharaga tarakpada nung amada nakadangduda khangei sinkhibadagi natondagi nahi ara tarakli ibungo saina maraktuda mamabu tanabani lauge khalambadusu kimanbana khonjel thokla uhaiba yakhidri makhongdi yelamba uradu masada ziri kakhalakpaduda ibungo hawalakiyedana fana kannadi masadu mukshabani adubu lengbu otpa ngamda uraduna mahaki makhauriyaduda kanni yetchinkri aduga hainau pambi asawbama leiribadugi mathakta singkhatkirami adumna tawbadagi ibungodo soro honba ngamda makhongdo pring ha kauramlaga adumak thawai tharedo imungda lehoriba mamadu machana thawai mangkhibaduda khudam changdam masada sor honba khangwa warakli nupido songliba mit pambo maduda laiba yaraktraduna akiba pumba tungoi naramlaga famungdagi kumtharaklaga mapalda senthorakli mana mapalda thoklakpadadi masana leiramdabaduda koirau lawi mana kanna laubaduda yumthangnaba mi singdusu mahai senthoknarakli nupa mana itaima kaidoba yaurage ibungodo mapalda thokhibani hanjilaktre amukta thiminasi waido tabada nipa khara ibungobu koithi thikri thiba yaba thirabasu phanglak mandrabaduda makhoi nipa kharadu yumda changlasi edana ibungo hoige thongalduda changlakpada thabalgi mangalduda makhongdo saktingna mangaktuna padrak dana hainau pambiduda thauri yalibadu nupa mana uri madu ubada nipadu kanna laurakli sida nipa ma thauri yale konjelduda mayamdo nipaduna hairibadonda yengkhalakpada makhoi singdo suloina uri mamadudi machana oiramliba phibamdu ubada makokta makhut paiduna khangli thiamnaba ngamda tengthana oina kapli ibungo imabu kari oirasige ima icha khak leijarambase nangsu imabu thadoklamlaga ima ithanda thamlamlaga chatkriba karigino ima natung ilake nupa kharana
Ibungogi thawai yaudraba haksangdu ududagi lauktharaktuna mayunggi manggolduda fak amagi mathakti hipalli. Mamadudi imungda nupi kharana laknari wantha kaptuna laikri. Makhoi nipa khara mapanda asiba lairiba manaktuda khara amana famduna lairi. Aduga khara amadi sumangduda faksang ama tharaga makhoi singdo wari watai sanaduna lairi. Manggolda makhoi tarit nipan famlambadu sumangduda ama satki ani satki taubada makhoi ani khakngai hauri. Nausaga yai magadu ibungogi marupni. Makhoi ani di matao na manung matam sada laikhidabaduda mathwai soktuna ibungogi nakaududa tomin famduna lairambani. Nausa kari khalurabanu khandi. Ibungogi masadu angauba fiduna kuktuna lairibadu ubada mathwai sokmanduna mataugi maithongdu yengi khanna fido haidorakpada ibungogi mamittudi tarau mangonda munna yengduna lairammi. Nauksa khangpre khangi haliba thaumai lartendugi mangalduda ibungogi thangda ngauraba maithong mitna haduna musingmuna yamna hainadaba mawong amada yenglambaduda nauksado makuttuna fido ibungogi mamaido khangkhum mamukomjanki. Nausa yaimada wado tammi yaima wado munna taraga sumna hairei. Nangi wakhalno oiramni tao nangna kibagi namitta seran toran ubo oiramni. Si ay hangtokisi. Si hairaga fido hangtokpada hangtakti ibungodo mamit wisanduna lairammi. Yaimana to ayna haidra nangi wakhalno oiramnina. Nangna kiragana ahal lairi kaisigi manakta laige lairusu. Aidi sida sumpamlagi. Haudong amubi mga saidagi suay sida koichat chatlagalay. Ahal kaina haudong nakalanba yadi hairami. Nauksado yaimana nangi wakhalno oiramni hairibado wakhalna ti asengmani haiba madi khangbanina. Tuminna makha taramda sumangda ahal singna famlibaduda kumthaduna laikri. Numit adu madi makhoi singdo nonganba fawba ngairaga mathangi nongalakpaga ibungogi thawai yaudraba haksangdu laikai miyam sangdana mathau mangam pangthok ikri. Sakthongbidi naha oithorakpaduda wakhaldu ngaibana nonganbaga maki siamdana lai nasumamaga onthokpa phibam haibadu oiri. Memtonbidi manemna tauriba singdo tuminna yengba nattana upai laiti. Memtonbi nong sakumda sakthongingai ensangdo thau ngaubaduda makokdo khangau ngauraklaga thuk laurakpaduda maning thongdo hangtoklaga ok haidana tawbadu sak thongbi sak loirabara yengedana sanglakpada uri. Sak thongbi machani pabu khangkau kawi. Ibo sawdu sensilai aduga ima kai haige nangi nupisa mirol hanba yaroi haidana aina nangonda kayarak hanna hahengo haibano. Ibo sawdu mamada yenglaga aingondadi kem hairaktina. Sakthongbi kapngang-nganglaga aina isasi nomugi sonjila isida nangi nupisi mirol halaga aigi thawai lauragi haribro nama aisi kuina laheningdrabro. Ibo sawba mamagi wado tabada maninglomda khongthang yangna thokri. Aduga memtonbigi masamdo pairaga laktana singlaga purakli. Memtonbi masadu hantuklubagi wabaga umangkanglaga lairambani. Mapuro iba na masamdo singlakpagi sainado kangbang ngamdraduna kaplaga tado tada koksiyam nari. Ibo saw minung silayta magi nupina haijaribado tada soro laktana singlaklaga mamagi makongdo da memtonbido insali aduga imadalali haijaw. Ayina nangonda ay koigi sa layba yaro yaidana kayarak haikrabanatra. Imana ay bupokpirambana ngasi ay na taybang palsida layba pangmani. Aduna imagi mayokta layba yaroi haikiba natra. Sakthongni machagi wado tabada momon noi. Aduga nangna aibu namani kanbang amde natra. Nama aibu di masak pau udriba natsa aduna hiyanalum na kanbadagi nawami tamli kang na ay koida lotsin na tamlaman natra. Ibo chawba aibu wa anisu na hayan ngano. Ngasi ay na magi aron ba si kanglamdradi nama ay gipunsi hayeng kari oy ni kangbra. Pusaw mamagi wado tabaloy baga mamagi makongda tudo na lairibi memton bigi masado mafamarang kangda makongdo na kan na kauksili.
Miyam ton bisay na do kang mangamda kapli. Machilda suhay serakli. Dada ay pupubinuwo ay itsao ninge ay imabo nung sidaba nati. Adubo ay itsa nung siba na ngaurabi haibado oy. Ima itsabo kay na hanbikano. Mapuroy ba mo oy na magi no pinadong ng sinahay seribado tabi ba di laira dana. Ibo saw ba angaw ba amagom miyam ton bigi machin bando da kongpang na kangaw kauksin bada. Miyam ton bi mayadagi I ororo siyentarakli. Adu fawa pientra ba mali. Ibo soba. Magi no pigi mabuktuda sini nani kangda hanjin nanjin kauksili. Miyam ton bigi masadagi yam laba iyam chen tarakli. Hangtak di miyam ton bi kaplam badu sulebkri. Makut na mabuktuda kan na pay silam laga wakal mang na laikri. Saktong bi machada on silaga. Hay, sino'y kada pusan ko. Ising karamakok sida tao. Wakal laklagan na lakle. Laktraga na maning ramayadra ko kumjin ko. Ima saklami, sak siloy silulaw. Wakarado khairam laga sak thongbi magi kada sangkri. Ibo sauba mem ton bigi makuk lawai duda ising karatai. Adu fau gya lakdraba duda magi nupi bo makhoi kadu da purak laga. Laimai da inai mayam dugi hipalam laga. Sakum sangdo na magi nupi na thongba horam lawa ensangdo thongba loy silaga. Mama masadu sami naraga. Ibo sauba de aswai pau tok lugi hairaga tokri. Sak thong mi makoy na saram bagi lukhak singa do fauba loy silamda. Sak to tap tana sa silaga. Famung sang na krong nako kumakay tongkri. Mama udo karam bagyam da layram ni haida na hanne yung biba nati. Numit taram day matam do da miyam ton bi tap na lengay. Mana mamito tap na panglak pa matama do da di masado pong tik-tik kumakay na do na layramli. Tap na hugat kiyada na taubada masado mapanggal tok pangam kidri. Tap na makutto na mabukto da paido na imton bitamoy sok na mamitagi mapisin tarakli. Wakal da so. Macha, imana nang bukan mangam kidri. Taibang paudri ba ichagi wakal da nama ay awa potapang oyam bani. Adugo minung silay traba makoy na ichabo laukri. Imanan nang bukan mga mahutri. Adubo imanan nang gilamal soy na kulakini. Miyam ton bi makut na laymay na namlaga yam na wana hagalakli. Masado ina pungluplup lamli. Tuloy ngamloy na nahagalaklaga mafido hong laga famong do da yam na wana kakatuna hiplaga laikri. Ibo sawan numit tarak pagiyado da mayum da sanglakli. Mamagi manakta sang lubada saktong bidi isi-isi na tundo na layramni. Ibo sobo mamabu hagduk lamda sakum sang lakbada. Masay makoy na saram balukak to koy say-say na layrambodo ubada koy daw kang saw-saw na ngakli. Mana prap-prap magi kada sang lakbada miyamton bin nahiraga masado yam no wana. Sordo puy na holambodo ubada nga sidi ibo sobo magi loy na bida mito mun na yeng tunang ihaklay. Wakal da su say na mapangbagong paurakli. Ado pumahak uhaya matahayramda magi kadagi thoraklaga. Sakum da sayre ba singdoloy silaga sakto tuwang ba haukri. Ngay haklay baga saktong bi makuk maroy isaw-saw kay hakam wawa salaga sakum da sanglakli. Ado ga machani pada on silaga. Hausik pausak loy dri bro. Kung si baro tadaw ra. Tumbaga mikap toglakli saklaman dana. Ibo sobo mama na hayri bado karisu kumde sakto prap loy silaga mamagi sakto tiraga tangtorakli. Saktong bisakto nang hauray mataagom hingsabi yaman na sa abagom sakom sauna namsili. Aduga, sakto layra di kalaga hapo. Ibo sobo wangang da sakto happy. Masani pa do sadri hayba kang libanima. Adubo nang susaro hayda na amuk pau hayramda. Mada mabuk talabadi kan na haong na sari. Ibo saw bang mamagi matawdo mamikup tiyengli. Mamagi nga sige mawong simahag mapukning da sawning bapin da ba amadi paukri. Saktong bisakto tap tana sa silaga makutupukam do da joro hamjili. Aduga hawgat laga machadahan na yenglamda magi kada sangkri. Ibo saw bang nga sidi magi no pibo tap na nung siba horai. Naan makay mamagi saray mayamsi wahaya matahayzada tumin na kanglambani.
Madugi matakta mana phubi saibikiba singdu ningsinglubada ibosauba mapira selakli. Mamana sakraga lemauba sapuda yahuba sakradu bukham mamada phasena thidoklaga bukham masi aduda thum khara nga ayaiba machit amaga haplaga magi nupigi manakta sanglakli. Ibosauba memtona wana saina khanglaga hiplibadu ngaihak munna yengduna lay. Aduga tapna sangsilakduna memtonbigi masa nomduna hawdoi. Memtonbi mamito tapna panglakpada ibosauba na makuta pukham mapaiduna mabu hawdorakpadu ubada. Masado phubiraktaboy khandana pakhatna hawgalaki tawbada. Masadagi I mayama masatkibagi makuktu uru ngawrakpadagi mamito kannu isanduna khangi. Ibosauba memtonbigi maraibakta tapna nanthabi. Ngaihak layraga memtonbi makuk ngawba khara pharakpadagi mamito tapna panglakli. Ibosauba khonjel tablapna. Ay nangonda kaishu tawroy memtonbi. Sakchi khara sasinaba tawsi. Nang nasado yamna sonthakrani. Ay nangonda yam lankri. Memtonbi ahanba oina mapuroybagi minung sisilabaw haydo tabada mapi tarakli. Kuina magsiluraba may tongdo makalamlakli. Aduga. Ay nasukkoy ni yung sida kamapase. Tada. Nang nanongmadi ay gusoyda na nung sibirak ka ni kanani. Ngasidi ay KHOIDOUWA ngaybang mikop haybado oyri. Matay manaw anido ngasidi tamoy pena pukmin pauminari. Saktong bidi matyaga mamauga na wari sari bado taban nati. Sakya mamasasin kibado na nantarakta na yam na nungay na tumli. Matam kara hawkri. Saktong bi ahal di sumsumoy silak panina. Masado kalaga adum layo haybadi yada banina. Masado nong manong magi sumsum sontarak pakaurakli. Hantang na amuk kanagi taway hapsigi eda na wakaldo kan na kali. Adubo maraibak na tiribasu naan makaligi matawgum magi manakta anaba hangba kanasu lakidri. Magi manakta anaba hangba butchat labadi taway mangli mana oy na masaka laurieda na lay mana lay kidabadudagi lay kay miyamdo kara haynarakpadagi kanasu magi manakta lakidri. Nong mamemton bido sakumda sa aloli manim ginieda na. Ibosauba suhang taktiyomdagi mapal tokidri. Sa alon baloy baga memtonbi sado hayraga manim gi manakta pusengi tawbada ibosauba na kamlaga. Ngay ko memtonbi ay pusengi. Nanggi oyri piyamdo imada kangan bayaroy. Memtonbi na matam na sumhulak pa na kuy na lot payarak loy tada ay pakali. Hangtak su amo. Wado hayba loy ngay ibosaw na memtonbigi machinba dumilaga. Tap na ngango. Madukang danabagini ay naasok ko'y na yumsidagi mapal tukta na nang bukup siya na doon nilay ribasi. Sado ay piruragi. Ibosaw wasado puraga mamagi manakta sangkri. Memtonbi tabum ahong ginawa mitamlabani. Hangtak di manem na kanganda na lotsin doon na tamlibani. Ibosaw na sado puraga sanglakpada. Saktong bidu magi famong mayay do dalong ni hiplaga machindo na murum solaga mamito uisalaga makuto na KHOIDOUWA mapahado da pairaga KHOIDOUWA sana to na layramni. Tasing na ibosaw ba mamagi matawdo hainadaba amayaw rabani. Ado po mahagparabasu patrabasu mamani huntuk lubadi yaban at tabanina kaudiem laga mamagi manaktas sang lagli. Ima, sasi taksisi. Haksangdo karakan katnaba. Saktong bi mamito na matsada maraw lay na munni yung lagli. Aduga. Maudi kaday sat kaya. Ay ginakta hang takmanas ang nagtribasya. Kari maram gino. Nakoy aniya narabra. Ibosaw wahay na singna. Mama na singna da na banida na wasyam tuklaga kumakli. Nahanmuk ay nasaksang dayam na tina pukibado. Madudagi masado. Ngay haklay tawan tabahaw da na layri. Aduna ay na imagi seba tawbani. Mana tawba seba aduna di imagi ningba tunglaroy kanduna. Nacha na imagi seba tawbani. Adoy matakta maubada imana sauning baduda. Imagi haksang hina sonta kigadray ka na niya. Nacha na pakatsyabani. Hayang kay maoy na sangal o kay bro.
sak thongbi ikhui khuiraba mamaido hen supchin mamakai nokfiet tawi aduga mai thajilakano magi masaktu ubagana isase khoidau pangchauda sangningi hangtakti isasu yam nungaite manghanaga nungaytabaga ma thajilakano aigi nakta hoima ai imagi apamba do maktawsagani ibo sawbana memton bibu haina singna lotuna thamkri Numidang khudingi sak thongbina sanaramba laimudo hangtak sak thongbina nabadagi sanaba ngamlaktabaduda sak thongbibu kaukthokpu oina maning maya yena khalukhada hangtakti tamnabada loiri Namito sak thongbibu sak ising pizaramlaga ibo sawbaga memton bigadu sak saba loiraga memton bido kon phiengiyedana mapalda mathanda thoglakpani ibo sawbadi mamagi phamtharugiyedana mamagi manakta sangkhibani Memton bi maning thong do hangtok laga kondo puthorak laga pheng ba horak pa matang do da thamai do ki mangalda mayek seng na urakli magi tungda awang ba mi gumba ama lepogi mami tarak libado memton bi khangpre khangna mamai do maning fat lai thorak pada kana sulairamdi mami tuna hai fit koi lai do ni yenglak pada yunggi suthik mapa do da yung thak adu da musin mu ba manap laga Mamituna irang lang na mangonda munna yung lambado madu ubada memton bi kanna laurei ibo sa usutara do na maning da sentorakli aduga kaidori memton bi makutto na yung takta tillaga sida kana numlairi ibo sa magi no pinahairi badom da yung lakpada kana sulairamdi kana sulaitrisidi nangi wakal no oiramnisi loiselo ay ngay biragi Memton binasu amuk yenglak paduda kana sulairam dabaduda hangtak di masu piba mamani khanduna mapuroi ba lairingai kondo fengba satchat loisalli aduga makoi anido tungda mangtha sangminarakli ibo sawbana sango kondo thamuro ai thongselon silamlagi ibo sawba thongdo tingjangedana tawrakpada magi mamit mapa sapchana yamna langba hawdong mamit kumba amana laptak Makoy maninggi no ba pambi mahuri ba adom dagi mangonda munneng lakpada masuri madu ubada ibo sawba thongdo khangtin tinjalli aduga memton bida makoy kada sangla siedana pusanduna sangminakri memton bina kidana bani haidana machelda pangai haisabagi wani ibo sawba munna khangi mamana sanari balaido hangtak mamana naduna laiba sidagi saphongle haiba Ma kari tawgadabano khanbada matha sana mamitu uisalaga wakhal khallaga laikri memton bidi masaga wai sangdabani imungi thabak khara surubaga kokka mongek taina khibaga pok tana tongki aing thengjela ko matamduda makhoi yungi yumthaktuda kanagumba mana satpugum grang ngaidan makol tarakli ibo sawa ahan badadi hawdong oiriba sa laidana khalli Adugo munna tarakpada miya mana setpugum kongthang adu lumna thanglakli duga tuminna saplepkri aduga makoi sumang dudagi angang karana sanaraga senbagum grang hangkat anda chili aduga loirebi nupi amagi konjelda hai sakthongbi haibiya thogla unya nangna mirot mikiti amagum imong duda tana ta sinnadaba sadana lairibadu kari maramgino Sak thongbi khawdem lakli aduga konjeldo panghawdi hawda ngasidi isase yam nungaiti swaida makelangano salo noina laining mamapamda ngasigi naning tawjaruro aina hairi sida yahawbana nangi apaba oini sak thongbi wadu tabada alamagi konjelda wa hairamba laimudu nupa amagi saurup tawbo konjelda hawna noklamlaga mafamdudagi chatkri Ibo sawa wakhalda ngasina amuk maraibak thibak kanagi mayumda sangudawriba ima nang si unthok na supatida ko laimudo asum lakpana khullai kairige lairak konsangdu mi mapanda laibrai dana koyeng yengduna lakli kana su lairam dabaduda asum pairakpana laikaidugi iroi yumduda yamna kanna wangang nabagi konjel tabaduda mafamduda kongjel yang na paisinkri
aduga yunggi saijilda sekpi amagi sakpham lauduna tuminna naplaga laikri. Wangol sanadu kaplaga machanupabu sairi. Napana sauri hairagadi nangbu khara phathaune imagi tomba nangbo nupa masani haidana nonganbadigi numittaba phawba yungi makhada laitradi napana sauri se maram sadradi nangbo. Tomba mamada sangkatlaga kumlakli. Ima hoina hairise aisi yumsida angau faidongna sumlayu hairiro. Noina miraktin mangamdran aisu miraktin dana layu hairibro. Amubudu sangsilaklaga Machagi mamaiduda kupak na thai aduga nang mangairen ha wangang ba hairise nang ina khadai koi lairibra na thakha khangdaba mina macha warak pangamdaba mama mapani haidok saru nangak to laichek laga hatuk awna pharani nang tomba mamaiduda kanna paisili aduga aingonda khut harabani ninga siri babana phai noina aise nachani haidana khanba ngamdrabani na ne ai ngasidagi yumsida amuk khan halaklaroi. Tomba mamana kaptuna kamlibadu tada hanna phau yenglamda yumdudagi thoki. Mana thoki baga makoigi yumgi saijinda sekpi onduna naptuna lairamba laimu adu mahaki matung inakri. Tombadi khangjaba nattabanina sauningbagi makhongdo khongthang yangna koibada kanala I kari lai haiba khangdana chali. Mana mayungi thongaldo lan thorakpaga magi mamang oirapna makokta fi angauba mana firukumna ahal lama makhwangdo kolap tauna salibado ui. Tomba karisu khanda do maksali. Aldo tapna satpadi malaga tomana fanakana salibado manak yaugi haiba sungam ngamdi. Tanjadu da diyadusu tabal mangan parambado pungmamam silaktuna. Tabalgi mangaldo mayik siyang na uraktri. Kangauda na nong mamit kang paglakpado da. Lambigi nakal da huriba uwa singdo ikon thana makhoina saliba lambi adu kupsilak gum tawrambadu da tombadu kiraktuna mangda saliba ahandu da kawratli. Ibo kari lam yawgadabano aisu ithanda satpa sinungaiti ibo ka satminase tomana hairiba wadu tabada ahaldu wadi ngangda sapliptuna mana lakpadu ngaiduna laikri. Tomba ahaldugi manakta sanglakli aduga mangaktu laiduna yenglakpada mamaidudi uge fangdi. Ahaldu tombadadi yengda tablapna hairakli. Aidi isa nupigi nupa mayumda chalubani nangdi kadaida satkadauriba. Tombana aidi ima pabaga khanabadagi yumdagi sauraga thoglakpani abuki yumdi kadaidagino. Ahalduna aigi yumbudi sida khara chatlaga laira nangdi yumdagi sukhanaragle haibanina ne ahing na kadaida lekadauriba. Bo ahing le khonga leitida khara chatlaga imanaba amabudi lai moigida oina chatlasira khallibani. Haidi sanupi amakhak yaujabani masu mayum pankre aduna yumjaududi ithanta lai nangbu ibokida lairurasira ngasi ahing simadiya hayeng nonganbaganya nayumda hangesu hanjako nangi marukin mayumda laiba haidusu ahing sidamegi mama mapana kainom khankini ibok na nangbo nungsidana haibani ko. Tomba harauna yaine ibokida lairurasi ngasigidi lao adu oiradi sigi lambi sida oina chatlasi ay mang thage nang inarau si hairaga napini isong silaba lambi machama lairiba domda sumchali. Lambi do torel mapalgi mi tadaba labuk lamhang oina tawba mafamni tomba masadu ihai hainarakri. Ahaldo makwang kole haisabagi wani nupam sa mangondagi hena khongthang yangi madugi mathakta seliba pungaw fanek iliba inafi anguba masaksu ugi fangdi aduga satliba lambidusu laikaygi mongpham leiba mina sanadaba mafam oibaduda tomba akiba tana masado tapna yom silakli. Nong mamit khaglakpagi mangaladuda agi mamittuna ahaldudi yenglubadudi ahaldudi makhongsu yawda seliba phanikto natta kariguma mata yawda paiduna satpa oiramli. Madu ubada tomba khangprek khangna ima haiduna kanna laurai tuga mamaidu lairaga senkigi tawbaga
ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅ ꯏꯉꯧ ꯉꯧꯅ ꯄꯨꯡꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠ, ꯃꯤꯠꯈꯥꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ, ꯂꯥꯛꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯤꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯀꯣꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯁꯤꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯃꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯀꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯇꯨꯖꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯎꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯄꯤ ꯇꯨꯛ ꯇꯥꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯗꯕꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯅ ꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ." ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯃꯟꯕꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯦꯝꯇꯣꯟꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯏꯔꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯜꯂꯤ." ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯕు ꯀꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯖꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯖꯥꯏꯗꯨ ꯏꯀꯣꯞ ꯀꯣꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯇꯥꯗ
Mamito irum tauna thabak to sor honba khudingi wangna thangatlaga sor sauna maya karaga yamna wana honduna lairami Miamton bina Dada imasi kainom tawri hausik ay natoglakpada sumaina tahudabani Ibo sawa khangli mamagi aroiba matam lakli haiba aduna mahagwadi ngangdi mamagi makutto pairaga mapita na yengduna lairi Miamton bina Moy Dada, amay ba matakawiluso? Imasi kainom tawri, natraga na ay tangnabagi iniwi kawlugi. Siya hayragat satkigit tawbado, ibo sawa na makutpay do na kami. Aduga, Miamton bi, nang satkino, imagi matamlakli. Manapanan nang butati tawoy na tawkrabaso, nang na imagi da magwazaba si uraga. Imagi taway na haksang dagi tokidingay, pinausa-husano. Imagi aroiba matamsida nang lankidi haiba sukangan ko. Miamton bi mapuroiba giwado tabada mapido kama ngamda tap tarakli. Tanjado da yungi maning tongdo kanagumba mana yamna kanna kawrpagum gam haida na tawrakli. Makola duga sapsa na saktong bi tabak tu wang na tangkat na soro walambado tap na tarakli. Aduga karamba mayado su tam na usan kri. Song lamba mihuldo sulibkri. Ibo sawa kan na imahay na kaudo na mamagi masado kondo na tamoy song nakablakli. Miamton bisuado mga imay na kapli. Makoya ni nakapudo tabada yung tang nabasingdo sanglakli. Saktong bilay tri hayba paudo laykay da tamnakri. Numit daramday do da saktong bigi mataw mangam supang toklami. Mangkumba karak pada numit pung tahatari. Yung tang nabagi nupi karana sa ising tong biraga matay manawdo pisa na baniyedan haibada kana susaw haibayada badagi. Makoy karama diya hinglek lagi edan na tum na hip na pamanggola duda fakparing tado na tum nakri. Ahingi matam yaurak pada saktong minatum lamba famungkadom dagi. Saktong binihingling dan nahiram badugum na awasay na kang na nahirakli. Ibo sawa Miamton bi makoy anidi tumdribani ado na loy na tay. Ngay hak layraga saktong binasisinaramba tabu machado dagi layrik kumba manan tarakpugum grang hayta na tarakli. Hangtak di makol da hawbana mapal da tumliban ni pagharadi tarado na ibo sawa bukawrakli. Ibo sawa su tong do hangtok laga makoy ge wari sado na ahingado madilin kri. Saktong binalay kitaba numit adudagi kulay kahedo mana sanaramba laymuado na tamnabada kanasyo numit takrabadi imungdagi mapal tungnabang ngamdaba haibado oikri. Nong Miamton binasaktong ningay singdo mutkibado da saknabaneda na kamlingay hausik tamana semlama mayrel tangkaydo matungdagi yam na kan na mananggalado da tomlakpaduda kang prek kang na kanano ontorakpada kanasulayti. Miamton bingak na. Kanano hausik ay mo na mayril na tarido. Ibo sawa su tarado na sanglakli. Aduga, kaidoragi Miamton biya. Miamton bi ibo sawa da wari idoli. Ibo sawa na. Kanaso ay ramloy da Miamton bi. Ay koy na hanadagi hinakang labado ni. Ima na hingingay da sana rambalay singdo. Hausik suloy sandaba nina. Yung sige ako ay badalay haibasi. Ado amay ba maybi matanado na ne. Loy singkiba na pagani. Yung sige ako ay badalay haibasi. Ado Dada, amay bi matanado na. Loy singkiba na pagani. Tasing na ay yung sidalay makirakli Dada. Hayeng di ay amay ba kuratom sawdo kaururagi. Matanggi numita amay ba tom saw na saktong minasana rambalay mudo mapungpa na loy sinbi badagi. Makoy imungdo ingsing na kiyak ang layta na panki. Kulay kaida. Tamnaramba kiyak hang piramba singdusu karisu tawrakidri. Matamgi awan ba na nga sidi, ibo saw ba hamade Miamton gi, machani pa mahana usaraba matung, machano piya masuyawrado na, ing nasing na awat apalayta, nungayay bi marangkay na pankri. Matangas sida KHOIDOUWA hayri ba wari se, mapungpa na lo sinjari. Wari se tabira matung da adong iwakal da pawira kudo kami na fungdok piramo. Aroy boy na bikas NBS na mayambok kurum jari.